kalian masukin airnya, lalu kalian taruh. Karena ini dulunya sih Jiggly, tapi airnya berkurang karena selalu dimainin. Ini kayak cair ya. Ya sih ini bukan Jiggly, ini Stretchy. Tapi aku mau kasih jadi Jiggly. Ini kalau gagal. Tam di tanganmu, Novi. Tam di tanganmu. Pencet-pencet begitu. Ini udah agak Jiggly. Ini udah lembek dan stretch. Udah mulai ada juga. Mana Mister? Bilang ya. So, bagus banget. Ini tadi warnanya, jatuh. Nanti bisa jadi glitter. Air. Tahan. Udah mulai stretch. Wow, sudah jadi. Bye bye.